Baengh orn taux mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi naaiv siang-hnyangx hnoi mbuo mienh muoz dauh dauh yiem longx baengh orn. Ih hnoi yie gapv deix video wuov dauh gorx heuc Bienh Saeng Mingh, yiem huaav Laauh Guoqv deic-bung naaiv gorngv daaih nyei waac. Da'yietv mv ginc naaiv se gorngv taux siang-hnyangx nyei waac. Da'nyeic mv ginc zouv youc aengx gorngv taux siang-hnyangx nyei waac, se gorngv taux jiex jauv siqv gouv. Maaih da'faam taux jauv da'feix mv ginc naaiv se wuov dauh gorx naaiv ninh gorngv ndaangc deix nyei, mba'hnoi ndaangc lauh deix naaiv gorngv daaih nyei. Naaiv nduov nyei yie zorqv daaih gapv jienv naaiv mbuo mienh muoz mbuo ganh muangx mbuo ganh hiuv oc. O mienh muoz, taux siang-hnyangx loh, loz-hnyangx nzengc norm hnoi loh. Yiem ประเทศลาว lungh maanc lamh hmuangx aqv loh, mba'hnoi sai-gorngv aqv. Cuotv รายการ buangh mienh muoz doic, loz-hnyangx nzengc aqv. Njang hnoi bieqc saeng-yietv ndorm aqv. Mouz mienh yiem naaiv lungh ndiev duqv longc jauv-siqv. Gorngv domh mienh fu'jueiv longc duqv nzengc mienh muoz. Baengh orn siang-hnyangx, lomh nzoih yiem njiec naaiv lungh ndiev, yiem gormx naaiv maanc mienh. Mv gorngv mbuo yiem njiec haaix norm deic-bung, baengh orn siang-hnyangx njang hnoi taux laauh, bungx guangc loz-hnyangx lauh. Gengh nzengc ih hnoi loh mienh muoz. Weic hnangv naaic Saeng Mingh cingx lungh maanc hmuangx cuotv norm รายการ bun mbuo muangx. Deic-bung lungh ndiev, bieqc lungh jorm lungh aqv, lungh juangv lungh nzengc aqv, yiem Laauh Guoqv aqv, yiem njiec ไชยบุรี mungv. O, mienh muoz mbenc daaih nyanc orv hopv diuv, cangx heix ndeic-ndeic nzengc aqv. Njang hnoi bieqc siang-hnyangx aqv. Bieqc siang-hnyangx yienc siang-hnyouv, siang-eix leiz, mienh muoz. Bieqc siang-hnyangx mbuo zuqc tiuv siang-eix leiz longc aqv. Loz-eix leiz haaix nyungc mv yaauc bungx guangc loz-hnyangx, haaix nyungc yaauc se daaih dorh bieqc siang-hnyangx mingh longc. Mbuo mienh aengx liepc siang-hnyouv daaih mbenc yiem njang hnoi mingh, oix mbenc hlorx zinh hlorx nyaanh, zoux saeng-eix muonh louc, mv gorngv oix zoux haaix nyungc bieqc ziouh cuotv nquenc, mbenc siang-eix leiz, mbenc siang-hnyouv, bun jienv mbuo loz-hnyangx loz-eix leiz mv nzueic bungx guangc loz-hnyangx, gan jienv loz-hnyangx mingh aqv. Jiu bieqc siang-hnyangx, dauh dauh yienc nzengc siang-loz-lui zuqv siang-lui. Mbuo mienh naaic nzueic naaic ninh haih tiuv mv duqv aqv. Lui-houx tiuv duqv ndongc zuqv siang duqv orqc. Eix leiz tiuv duqv mienh muoz. Gorngv loz-hnyangx ov, hnoi-hnoi maaih nzauh hnangv, ninh mbuo gorqv tiuv mv dungx nzauh, tiuv duqv nyei ndov. Loz-hnyangx zoux haaix nyungc mv zuqc jauv, bieqc siang-hnyangx mbuo zuqc maaih maanc hnamv, maaih maanc corngh, maaih maanc zoux cingx zuqc jauv mv dorngc jauv mienh muoz. Mv gorngv m'sieqv m'jangc gox lunx haiz yiemc mienh yiem njiec naaiv pou-tin lungh ndiev, hlorx yietc hnyangx nyei nyaanh, duqv mbu'ziex yaac zuqc longx hnyouv. Aengx liepc hnyouv daaih njang hnoi bieqc siang-hnyangx aengx mbenc daaih aengx hlorx nyaanh hlorx jienv mingh yietc hnyangx lungh ndiev mbuo mienh aac. Zeiz heix dongh mbuo nyei loz-gong wuov, haih lorz duqv nyanc duqv hopv wuov, bieqc siang-hnyangx gorqv mangc jienv loz-gong zoux. O, mangc daaih loz-gong naaic zoux mv duqv nyanc mv duqv hopv, ninh mbuo gorqv tiuv mingh lorz diuh nyungc zoux. Mangc daaih haaix nyungc zoux haih duqv zinh duqv nyaanh, haih gauh duqv hec fai, mbuo gorqv tiuv siang-za'eix, siang-za'eix, siang-saeng-eix, mienh muoz. Weic hnangv naaic, mbuo mienh naaic, mv haih zoux duqv haaix nyungc daaih haih doix mbuo ganh nyei hnyouv. Maaih daaih manc-manc hnamv, manc-manc corng, manc-manc zoux. Yiem lungh ndiev mbuo ganh mv zoux dorngc mbuo ganh nyei hnyouv liemh daaih longx aqv lorqc. Gorngv mienh zoux dorngc mbuo gorqv simv pien, mv dungx caux mienh zoux, gorqv maiv hnoi nzauh, mienh muoz. Mv gorngv yiem njiec jauv zong ครอบครัว oc. Haaix dauh oix longc siang-eix leiz daaih bieqc siang-hnyangx oix zuqc tiuv longc siang-eix leiz. Loz-eix leiz keiv hemx auv fai, o, mv oix longc aqv, mv oix hemx auv bieqc siang-hnyangx. Saeng-yietv ndorm tiuv siang-eix leiz daaih longc, longc jienv mingh dorng dauh dorng hnyangx. Mv gorngv auv mv gorngv nqox, i gox eix leiz mv yaauc, njang hnoi lungh ndiev tiuv nzengc, yienc siang nzengc daaih mingh bun ninh benx siang-hnyouv siang-eix leiz, bun ninh aengx gauh longx loz, gauh njien-youh loz. Gorngv taux bun seix zaangc lungh ndiev maanc mienh muangx, mbuo mienh naaic, ทุก dauh naaic maaih nzengc อุปสรรค, ทุก dauh naaic maaih nzengc kuonx hnyouv naaic camv liuz zoqc oc. Yiem mbuo haih guangc duqv ndutv hnangv. Da'hnangv mienh buov in wuov guangc ndutv in mingh daaih mba'biei japv jiex muix jiex benx siang-eix leiz yaauc. Mbuo mienh tiuv duqv nzengc lorqc eix leiz. Butv zoih butv zieqv naaic nyungc naaic, yiem mbuo jienh, yiem mbuo maaih za'eix zornc zinh zornc nyaanh, haih siou zinh siou nyaanh, aengx haih zornc nyaanh, aengx haih siou nyaanh. Gorngv gorqv duqv daaih longc duqv daaih siou nyei lorqc mbuo mienh aac. Weic hnangv naaic, mv lauh taux mbuo mienh nyei domh zuangx hnyangx aqv loh, koi yietc norm domh wuic loh. Mienh muoz, gorngv mbuo yiem njiec haaix norm deic-bung daaih nziaauc oc, yiem naaiv ประเทศลาว koi jiex hnyangx domh wuic, yiem njiec ไชยบุรี mungv, วันที่ 3 วันที่ 4 วันที่ 5 leiz mienh muoz, gunv bieqc daaih nziaauc. Gorngv mbuo yiem เหนือถึงใต้ yiem ต่างประเทศ yiem haaix ndau, เวียดนาม อเมริกา Taiv-Guoqv, Laauv-Ging, Zong-Guoqv, Meiv-Guoqv, Baac-Guoqv, daaih nziaauc, mienh muoz, fangx norm ziangh hoc daaih ท่องเที่ยว daaih nziaauc Laauv-Guoqv deic-bung, nziaauc ประเทศลาว taux aqv, mienh muoz, maaih mv lauh aqv. Gorngv deix bun doic muangx, ih hnoi loz-hnyangx nzengc aqv, cuotv dien รายการ bun lungh ndiev maanc mienh muangx nor nengh. Baengh orn, baengh orn, daaih nziaauc mbuo Iu-Mienh siang-hnyangx yiem ประเทศลาว ndov, koi domh wuic ndov, yiem njiec ไชยบุรี saengv, ไชยบุรี mungv. Mienh muoz gunv bieqc daaih jorng dieh jorng dangx, mbenc daaih บ้านพัก ni, haaix nyungc ni, gaanv jorng aqv loh, mienh muoz, taux loh. Gorngv deix mbuoqc naaiv ndaangc, mienh muoz, loz-hnyangx nzengc aqv. Gorngv i joux waac buangh mbuo lungh ndiev maanc mienh bieqc siang-hnyangx, dauh dauh maaih fing, dauh dauh maaih sokv. Mv gorngv gox lunx m'sieqv m'jangc, bun ninh maaih siouc nyuonh jiepv zaangv, ndongc muoqc dangh saeng, ndongc suiv dangh liouh, buang nzuonx bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh. mv gorngv lunx mv gorngv gox, buang nzuonx bun zaangc yunh zong yunh jiepc zaangv, ziangh duqv baeqv lengh ninh fuix, mv bun daaix zei, mv bun daaix naanc. Mbuo 12 fingx Iu-Mienh yiem gormx naaiv lungh ndiev bieqc siang-ninh siang-fuix liuz se dauh dauh njien-youh cangx heix baengh orn yiem naaiv lungh ndiev. Tov gorngv i joux waac benx ของขวัญ ฝาก taux mienh muoz doic yiem gormx lungh ndiev, mv gorngv m'sieqv m'jangc gox lunx oc. Baengh orn, baengh orn. Baengh orn, baengh orn mienh muoz. Ih ndorm naaiv saeng-yietv ndorm, mouz mienh yiem lungh ndiev longc jauv-siqv nyei hnoi, mbuo mienh gorngv daaih loz-hnoi taux ih zanc mbenc daaih longc jauv-siqv. Ih hnoi naaiv gorngv jauv-siqv nyei gouv mienh muoz, bieqc daaih กดไลค์ กดแชร์ bun fu'jueiv hlo faix m'sieqv m'jangc gox lunx muangx gouv ndov. Longc jauv-siqv naaic maaih deix gorx hiuv duqv gorngv longc jauv-siqv hnangv, hiuv gorngv jauv-siqv nyei gouv naaic hnangv haaix nor oc. Deix hnoi Bienh Saeng Mingx cuotv daaih gorngv jauv-siqv nyei gouv bun taux lungh ndiev maanc mienh muangx, hiuv duqv gorngv longc jauv-siqv naaic ninh yiem haaix jiez gorn, ninh zoux haaix nyungc cingx longc jauv-siqv, ninh yaauc ndongc haaix, nongx ndongc haaix nor, weic haaix norm dorngx mienh cingx daaih นับถือ gorngv jauv-siqv naaic taux hnyangx liuz mbuo zuqc longc, longc daaih bun ninh buv youc mbuo oc. Jauv-siqv naaic ninh maaih jienv gouv nyei. Jauv-siqv jiez gorn, jauv-siqv cuotv seix naaic yiem haaix jiez gorn nor, ninh maaih jienv gorn-baengx nyei oc. Mienh gorngv jauv-siqv nor mv baac maaih jienv ninh gorn-baengx, mbuo mienh longc jauv-siqv naaic. Mienh muoz bieqc daaih mangc ndov, haaix dauh oix wuov deix oix muangx gouv aac. Jauv-siqv naaic ninh se longc daaih buv youc mbuo. Siang-hnyangx dauh dauh longc jauv-siqv naaic longc zoux nyungc, longc daaih buv youc mbuo. Longc daaih wuonh yaac nzuonx daaih houc jienv mbuo. Lungh ndiev naaiv maiv nyungc nzueic jiex ndongc jaux oc, mbopv baeqc njang, njang sutv oc. Liuz weic hnangv naaic, mienh cingx daaih gorngv longc jauv-siqv, longc daaih wuonh yaac nzuonx, longc daaih zipv fing, zipv sokv, zipv fuqv, zipv loqc, zipv jiem, zipv nyaanh, zipv kuaa, zipv dorv, zipv siouc nyuonh jiepc zaangv, ndongc muoqc dangh saeng, ndongc suiv dangh liouh, zipv daaih zaangc yunh zong yunh jiepc zaangv nzuonx daaih hoqc jienv sin, baengh orn njien-youh, kuh yiem aqv kuh nyanc, yietc hnyangx oc. Liuz weic hnangv naaic gorngv bieqc jauv-siqv nyei gouv. Loz-hnoi naaic maaih yietc dauh mienh, norm laangz naaic maaih gu'jorngh, gu'jorngh daaih zoux bun mbuo maanc mienh aqv. Zoux gau daaih lov, ninh maaih i dauh mingh longc jienv gu'jorngh auv. Taux hnyangx liuz gu'jorngh daaih zaang naaic zaang siqv daaih bun ninh fu'jueiv nyanc aqv. Zaang siqv naaic se oix zuqc lorz yietc dauh mienh nyei fu'jueiv daaih, daix daaih zorqv nziaamv mingh nzaatv jienv naaic hnangv zaang siqv. Yietv taux hnyangx liuz gu'jorngh jiex hnyangx naaic hnangv naaic zoux, nyomc jienv jauv-siqv bun, nyomc jienv hnangv zaang siqv bun ninh fu'jueiv nyanc. Dauh lov, ninh longc dauh mienh auv yungz wuov dauh fu'jueiv, liemh longc gu'jorngh auv yungz duqv dauh fu'jueiv. O, muangx daaih gu'jorngh gorngv ninh daaih mv haih mingh lorz mv duqv aqv. Gorngv wuov in-pin daaih nyiemc hnangv zaangh siqv naaic, maaih deix naaiv biauv daaih maaih yietc hlapv nor, zuqc zorqv daaih nyiemc hnangv. Dauh lov muangx daaih maiv duqv aqv. Dorh ninh fu'jueiv caux jienv ninh biaux, biaux dauh gu'jorngh auv naaic, dauh gu'jorngh auv m'ndorm jiez sin daaih nziouv nyei mingh saau aqv, mingh saau lorz hnangv zaangh siqv oc, lorz hnangv zaangh siqv. Mingh lorz in-pin daaih nzatv ninh nyei hnangv zaangh oc, bun ninh dauh fu'jueiv nyanc jiex hnyangx. Dauh lov muangx haiz mv duqv aqv. Ninh gorngv mingh lorz haaix ndau daaih mv maaih ih hnyangx naaiv. Mangc daaih yiem norm biauv, mbuo nyei biauv naaiv corc maaih norm in-pin nor, daaih zuqc zorqv naaic daaih nyiemc hnaangx hnangv. Hnamv zuqc ninh maaih dauh ninh zien fu'jueiv. O, dorh jienv ninh fu'jueiv biaux aqv. Biaux mingh haaix bingx yietc nzeix heix mv lortv, biaux mingh haaix bingx nzeix bingx mv mbueiz. Biaux mingh gau, hnamv zuqc gu'jorngh naaic ninh se maaih yietc dauh nda'maauh oc. Nda'maauh naaic ninh se daaih mingh haaix ninh bun ninh nda'maauh mingh ndaangc. Nda'maauh naaic maaih dauh la'bien porh gan jienv. La'bien porh naaic ninh se oix jiex jaux. Dauh lov hnamv daaih se biaux duqv lortv nor maaih deix nyiemc jauv-siqv daaih, biaux jienv mingh wetv jauv daaih zorqv jauv-siqv an jienv. Yietc kang wetv an yietc norm jauv-siqv. O, dauh gu'jorngh auv nzuonx daaih mv buatc saaiv ninh juv zunc. Ninh juv naaic se nda'maauh. Dauh nda'maauh naaic se maaih jienv la'bien porh gan jienv. Maaih yietc dauh ninh sin hlen mienh gan jienv. Dauh nda'maauh ninh juv naaic dorh juv mingh zunc naaic, yietc la'bien porh. Liuz weic hnangv naaic mienh muoz muangx jauv-siqv nyei gouv aac. Deix i sieqv diex biaux lov zorqv jauv-siqv nyiemc daaih an jienv, gan jienv jauv mingh. Taux ih norm dorngx dauh la'bien porh njiec mingh giuv norm jaux, wetv kuotv faix nyei daaih bungx jaux njiec mingh an sung zouc wuov. Taux ninh zorqv sung zouc qaqv nor njapv norm jauv-siqv ban mv noic duqv cuotv. Zorqv ziangh hoc ninh mbuo se daaih biaux duqv lortv. O, gu'jorngh naaic se haih jouh cim lingh sutv. Mingh gau mv buatc ninh nyei juv nzuonx yietc dangh, zimh jienv mingh mangc gaax. Taux ndau buatc dauh ninh nyei sin-hlen ndau wuov ninh nyei nouh naaic orqc, zunc juv ndau dorh juv mingh zunc dauh nqox naaic. Mbuo mienh nor muangx jauv-siqv gouv yiem haaix jiez gorn nor. O, taux ndau buatc dauh nda'maauh yiem naaic daaih maiv mingh, caux jienv dauh la'bien porh yiem naaic qaqv giuv norm jauv-siqv njapv mv noic duqv, zoux kuotv faix nyei daaih an jienv naaic jauv jauv-mbu'ndongx orqc, zorqv sung zouc an jienv, qaqv njapv mv noic duqv norm jauv-siqv cuotv. Mv buatc jaux naaic ninh se oix haic nzueic haic, la'bien porh naaic. Weic hnangv naaic mienh muoz, mbuo gorngv jauv-siqv naaic mv maaih haaix dauh hiuv lorqc, gorngv yiem haaix jiez gorn, Bienh Saeng Mingx gorngv duqv cuotv bun mbuo muangx ndau. Zueiz njiec naaiv oix gorngv gouv benx, oix gorngv haaix nyungc lungh ndiev seix zaangc loz-hnoi buo gitv lungh ndiev nyei gouv. gorngv duqv bun mbuo muangx oc. Ih hnoi 15 hnoi deix saeng-yietv ndorm gorngv gouv gorqv benx. Gorngv jauv-siqv nyei gouv bun mbuo muangx. O, mingh gau caux jienv ninh nyei sieqv mangc daaih bingx haaix gorqv mv mbueiz, diuh ndiangx-kou naaic nauv njiec daaih, gu'nguaaic juon cuotv miev. Diuh ndiangx-kou naaic maaih jienv ndiangx-njongz nyei. Ninh waan diuh ndiangx-kou nyei miev naaic daaih, ninh se bieqc naaic mingh bingx jienv. I sieqv diex bingx jienv naaic gu'nyuoz ndiangx-njongz waan naaic miev naaic daaih an gomv jienv, an dapv jienv naaic ndiangx-njongz gu'nguaaic naaic daaih an jienv hnangv loz. Mbuo mienh se daaih zuotc duqv jouh cim naaic yiem haaix nor gorngv gu'jorngh cim orqc. Gu'jorngh naaic jouh cim lingh sutv, fangx gau fingx cim naaic gu'jorngh nyei lorqc loz-hnoi. Mingh taux naaic saaiv ninh juv zunc, ninh juv da'hnomv nziaaux mangc faanx diuh ndiangx yaac mangc yaac mv buatc maaih haaix nyungc. Nyorng faaux mangc buatc ndiangx-gorn zungv cuotv miev aqv. Gu'nguaaic naaic ndiangx-njongz zungv cuotv miev daaih hlang ndaauv haic aqv. Ninh juv yietc njungx gorngv yiem naaic aqv. Jouh cim mangc, jouh cim yaac gorngv yiem diuh ndiangx-njongz. Faaux mangc buatc daaih miev zungv cuotv hlang haic aqv. O, ninh cim naaic gungh-baeqc hnangv. Zorqv ninh sim faeqv guangc naaic, mienh muoz, faeqv guangc naaic biaux nzuonx. Hiuv duqv ninh cim naaic mv lingh nduov ninh hnangv. Ndiangx-gorn zungv cuotv miev aqv. Se gorngv ninh nqox mingh bingx naaic. Weic hnangv naaic mienh muoz, weic norm jauv-siqv siex cuotv ninh mbuo i sieqv diex. Liuz aqv se daaih yiem naaic jiez gorn daaih mbuo mienh se daaih zuotc duqv longc jauv-siqv jon taux mv gitv lungh ndiev daaih bun mbuo mienh muoz zongc 12 fingx Iu-Mienh duqv longc jauv-siqv yiem gormx lungh ndiev naaic weic haaix nyungc? Weic diuh gouv oc. Weic norm jauv-siqv siex cuotv ninh mbuo i sieqv diex daaih. Liuz daaih zorqv norm jauv-siqv daaih, jiex hnyangx oix zuqc zorqv jauv-siqv daaih longc oc. Longc daaih buv youc longx nyei jauv. Mienh gorngv buv youc longx nyei jauv, norm jauv-siqv naaic siex cuotv ninh mbuo i sieqv diex daaih. Hnamv daaih ninh gu'jorngh nyei sieqv taeqv naaic ninh daaih mv zorqv daaih nyomc ninh nyei hnangv zaangh siqv lorqc. Zorqv ninh nyei sieqv dongh ninh mienh yungz daaih wuov dauh wuov, dorh mingh caux ninh yiem daaih. Liuz weic hnangv naaic, ninh oix zuqc dorh jienv biaux, biaux mingh gau liuz, jauv-siqv naaic ninh se siex cuotv ninh oc. Nda'maauh naaic se benx gorngv wuov gu'jorngh nyei juv. Maaih la'bien porh naaic ninh nyei sin-hlen mienh dorh juv mingh zunc orv zunc haaix nyungc naaic, hiuv duqv la'bien porh naaic oix jiex doic jauv-siqv. Zorqv nyomc daaih an jienv wuov jauv wetv kuotv faix nyei, zorqv zung zouc an jienv wuov bun ninh taux naaic buatc jauv-siqv liuz naaic qaqv njapv zorv ziangh hoc, njapv mv duqv deix jaux aqv, mbiaangc. Ninh mbuo se daaih biaux lortv i sieqv diex. Liuz ih zanc mbuo mienh se zuotc duqv longc jauv-siqv, aengx zuotc duqv jouh cim jouh guaax oc. Mienh gorngv jouh cim lingh naaic dongh haaix? Gu'jorngh cim naaic oc. Fangx gau fingx cim daaih. Yiem naaic jiez gorn mienh se daaih hoqc duqv daaih jouh cim. Haaix dauh oix longc cim biaav naaic cingx gorngv mingh hlorx ndau ndiangx hlauv fai cuotv yiem ndiangx wuov oc, nauv daaih liuz, huv daaih liuz, hlauv la'guaih mingh cuotv yiem naaic ndiangx wuov oc. Gorngv mbuo lorz duqv nyungc hlauv zoux cim-biaav cim-ndongh naaic, lingh sutv yiem lungh ndiev naaic weic haaix nyungc? Gu'jorngh cim oc. Gu'jorngh cim naaic hnangv naaic. Ninh jouh guaax cim naaic, o, i sieqv diex bingx jienv naaic ndiangx-kou nauv daaih, buatc cuotv miev aqv. Gorngv yiem naaic faaux mangc zungv cuotv miev ndaauv haic aqv. Mv suov ninh cim faeqv guangc. Dauh lov se daaih zorqv duqv cim daaih bun lungh ndiev maanc mienh duqv jouh cim jienv taux ih zanc. Liuz weic hnangv naaic, jauv-siqv bun mbuo mienh longc gormx lungh ndiev jienv taux mv gitv lungh ndiev mienh zungv hiuv duqv longc jauv-siqv naaic zoux nyungc. Longc jauv-siqv taux hnyangx naaic buv youc mbuo. Longc daaih bun mbuo maaih fing maaih sokv, maaih fuqv maaih loqc. Longc daaih bun mbuo maaih siouc nyuonh jiepc zaangv. Longc daaih bun mbuo mv daaih zei, mv bun daaih naanc. Ciouv sic nyei jauv naaic mv bun daaih lorz duqv buatc mbuo. Bun ninh longx nyei jauv naaic daaih lorz mbuo nzueic hnangv jauv-siqv nor. Weic hnangv naaic mienh muoz, haaix dauh eix duqv zuqc mangc, eix duqv zuqc muangx jauv-siqv nyei gouv, ih ndorm saeng-mingx gorngv bun mbuo muangx. Pu-tin lungh ndiev mbuo aqc duqv haiz nyei lorqc mv diuh gouv naaic. Porv waac zoux haaix nyungc, mv maaih mienh haih gorngv duqv bun mbuo muangx ndeic. Zoux haaix nyungc saeng-mingx haih gorngv duqv bun mbuo muangx. Weic maaih Bienh Hungh lingh miuc เกิดขึ้น yiem njiec naaiv pu-tin lungh ndiev, maaih fin njiec lungh ndiev, se daaih haih gorngv duqv benx gouv, gorngv duqv benx leiz bun mbuo muangx. Weic haaix nyungc? Weic saeng-mingx mingh hoqc fiou fim yiem Bienh Hungh lingh miuc, miuc juon ziangx ih hnoi gorngv gouv cingx benx oc. Liuz weic hnangv naaic se daaih gorngv deix naaiv jauv-siqv nyei gouv bun mbuo muangx, gorngv deix cim nyei gouv bun mbuo muangx. Mienh naaic jouh cim naaic yiem haaix jiez gorn. Mouz mienh gorngv wuov duqv cim nanv jienv jouh naaic, maaih deix gorqv-hiuv gouv, maaih deix mv hiuv oc. Ih hnoi saeng-mingx gorngv naaiv zien gouv loz-hnoi jiez gorn longc jauv-siqv naaic yiem naaic daaih. Jiez gorn jouh cim yiem naaic daaih oc. Gorngv kuv gouv bun mbuo muangx. Ih hnoi yietc zungv gorngv njiec nzengc mbuo naaiv. กดไลค์ กดแชร์ bun lungh ndiev maanc mienh duqv muangx gorngv longc jauv-siqv nyei gouv naaic yiem haaix jiez gorn nor. Baengh orn saeng-yietv hnoi, buang gitv mbuo 12 fingx Iu-Mienh yietc zuangx horpc jaa mienh ding yiem gormx lungh ndiev bun ninh dauh dauh longc liuz jauv-siqv aqv maaih fing maaih sokv. Muangx liuz jauv-siqv nyei gouv aqv zornc duqv jiem zornc duqv nyaanh. Muangx liuz jauv-siqv nyei gouv bun ninh maaih fing ziux maaih sokv nzie. Muangx liuz jouh cim jouh guaax nyei gouv bun dauh dauh maaih mengh aqv maaih hoc, maaih fing aqv maaih sokv, bieqc siang-hnyangx zornc jiem duqv zornc nyaanh ziouc saeng-eix haengh wangc, mingh cin bung baeqv bung cin louc, baeqv louc mingh ziou yaac taux, mingh taux ziou nzuonx taux biauv, mingh saau youh lungh ndiev youc mv bun daaih zei mv bun daaih naanc, mingh zipv jiem nzuonx zipv nyaanh, mingh zipv kuaa nzuonx zipv dorv, m'sieqv m'jangc gox lunx dauh dauh maaih siouc nyuonh jiepc zaangv, ndongc muoqc dangh saeng ndongc suiv dangh liouh, lunx nyei bun ninh hoqc sou dauh dauh haengh wangc haengh guai, hoqc sou bun ninh duqv zoux jien zoux zeqv zoux luangh zoux fongc. Mbuo 12 fingx Iu-Mienh dauh dauh bun ninh maaih mengh maaih hoc, hlo jienv mingh hlang jienv mingh, bun mbuo mienh fingx dauh dauh fu'jueiv guai yiem naaiv lungh ndiev zoux jien zoux zeqv, tov baengh orn buang gitv 12 fingx Iu-Mienh. Ih ndorm mv maaih haaix nyungc bun benx ของขวัญ, tov buang waac bun taux mbuo maanc mienh benx norm ของขวัญ ฝาก taux mbuo mienh muoz-doic. Baengh orn, baengh orn, njien-youh. Baengh orn, baengh orn ih ndorm cuotv รายการ lungh ndorm nziouv mienh muoz. Ih ndorm nyei รายการ naaiv mbuox doic, yuoqc doic, dorh doic, Iu doic mingh nziaauc, daaih nziaauc mbuo Iu-Mienh งานมหกรรม yiem njiec ประเทศลาว แขวงไชยบุรี mbuo Iu-Mienh nyei laangz. Gorngv taux mbuox lungh ndiev maanc mienh, gormx yiem naaiv deic-bung ziouh dingh, haaix dauh haiz liuz mbenc hnyouv daaih nziaauc Iu-Mienh งานมหกรรมประเทศลาว แขวงไชยบุรี mbuo Iu-Mienh laangz. Ziangh hoc zoux Janx nyei faah hlaax, saeng-faam, saeng-feix, saeng-hmz, เดือน 3 งาน Iu-Mienh งานมหกรรม อยู่ประเทศลาว แขวงไชยบุรี ชนเผ่า Iu-Mienh เปิดงานมหกรรมปีใหม่ อยู่แขวงไชยบุรี เดือน 3 วันที่ 3 วันที่ 4 วันที่ 5 Gorngv taux bun mienh muoz-doic muangx. Haaix dauh haiz liuz, bieqc daaih กดไลค์ กดแชร์ mbuox jienv doic mingh. Aav lamh taux loz mienh muoz. Norm ngaan naaiv se nzaaih nyei mienh muoz. Maaih saaix sieqv nzueic, maaih camv nyungc sai liangx orqc, camv nyungc zoux. Aengx mbuox taux mienh muoz-doic, dongh haaix dauh ei duqv zuqc maaic ga'naaiv orqc, maaic mbuo Iu-Mienh nyei ga'naaiv lui-houx zorng-zuqv, liuz wuov maaic nyungc-nyungc ti mienh longc, mienh nyanc, mienh oix nyei ga'naaiv, gunv daaih maaic duqv, daaih mbenc dorngx, jorng dorngx orqc, sauh dorngx, nzou dorngx. Aengx mbuox taux mienh muoz jorng dieh dangx zueiz orqc, doqv jin, jaax-zinh mbu'ziex maaih. Aengx mbuox taux mienh muoz jorng dorngx bueix, lorz ziangx dorngx orqc. Taux ziangh hoc mbuo cingx daaih maaih dorngx bueix. บ้านพัก wuov, biauv-dingh wuov. Yiem ไชยบุรี ndov, งานมหกรรม Iu-Mienh ndov. งานมหกรรม Iu-Mienh, ฟื้นฟูวัฒนธรรม Iu-Mienh, ปีใหม่ Iu-Mienh. Liuz mbuo mienh งานมหกรรม Iu-Mienh jiex siang-hnyangx, mbuo Iu-Mienh สายติดพัน orqc. Liuz mv gorngv mbuo yiem njiec haaix norm deic-bung haiz liuz mbenc hnyouv mbenc ziangh hoc daaih ndov, daaih nziaauc ndov, nzuonx muonv haic, nzaaih haic. ครั้งแรก ประเทศลาว orqc, da'yietv nzunc. Mv gorngv mbuo yiem Taiv-Guoqv, Laauv-Ging, Vietnam, Zong-Guoqv, Baac-Guoqv, Meiv-Guoqv, Faa^lang^setv, Kaa^naa^daa, mbuo Iu-Mienh ih ndorm saeng-mingx cuotv รายการ nziouv TV Iu-Mienh ไลฟ์สด ประเทศลาว Tov mbuox taux yietc zuangx Iu-Mienh, Iu jienv doic daaih nziaauc mbuo jiex siang-hnyangx. Mbuo heuc งาน Iu-Mienh โลก orqc. Liuz yiem Laauv ninh mbuo heuc งานมหกรรม Iu-Mienh, สายติดพัน ฟื้นฟูวัฒนธรรม Iu-Mienh. Liuz mbuo yietc zungv ndaaih nyuonh ndaaih kuv haiz liuz daaih nziaauc, mbuox jienv doic daaih nziaauc ndov. Gengh nzaaih haic nyei oc, norm mbun naaic. ครั้งแรก ประเทศลาว Mv gorngv mbuo yiem ซำเหนือ mbuo Iu-Mienh, domh laangz laangh dorn orqc, fiuv-laangz mbenc hnyouv daaih nziaauc ndov. Mv gorngv mbuo yiem บ่อแก้ว หลวงน้ำทา เมืองสิงห์ mbuo Iu-Mienh laangz. Mv gorngv mbuo หลวงพระบาง เมืองนาน กาสี ผาฮอม Namh Binv, Gaaix-Sox, Paeqv Aenx, Cuotv Ndiev, Namh Yien, Namh Hornv, Cuotv Huaav, Naa Sai, เขตพิเศษ ไซสมบูรณ์ mbuo Iu-Mienh. Gorngv mbuo yiem njiec haaix bung haaix louc, ประเทศลาว แขวงเวียงจันทน์ mbuo Iu-Mienh haiz liuz daaih nzaaux ndov งาน Iu-Mienh, งานมหกรรม Iu-Mienh, ฟื้นฟูวัฒนธรรม camv-bung nor mbuo gorngv heuc งาน Iu-Mienh โลก orqc. Liuz aqv, gengh nzaaih nyei mienh muoz. Haaix bung haaix louc maaih sieqv nzueic mbenc daaih sai liangx caux jienv ndov. Gorngv yiem haaix norm deic-bung, haaix norm laangz, aengx mbenc daaih gorngv wuov sai liangx nyei jauv haaix dauh mbenc duqv haaix nyungc yietc nongx orqc. Lomh nzoih daaih nzaaux daaih houc mbuo mienh nyei hnyangx ประวัติศาสตร์ ครั้งแรก ประเทศลาว yiem แขวงไชยบุรี mbuo Iu-Mienh laangz, Janx-Mungv gu'nyuoz orqc. Liuz norm mbun naaiv se hlo nyei mienh muoz, norm wuic naaiv gengh hlo haic nyei. Liuz ziangh hoc zoux naaic Janx nyei เดือน ndov, เดือน, mv zeiz Janx-Kaeqv nyei เดือน ndov, zuangx lungh ndiev nyei เดือน orqc, เดือนสากล ndov, เดือน 3 วันที่ 3 วันที่ 4 วันที่ 5 buo hnoi, faah hlaax orqc, เดือนสากล orqc, lungh ndiev maanc mienh nyei hlaax, faah hlaax, saeng-faam, saeng-feix, saeng-hmz, buo norm hnoi. Haaix dauh eix duqv zuqc gorngv daaih nziaaux norm mbun mbuo mienh jiex siang-hnyangx งานมหกรรม Iu-Mienh โลก orqc. Liuz yiem njiec แขวงไชยบุรี liuz haaix dauh eix duqv zuqc daaih gunv mbenc nziouv ndov, dangh บ้านพัก jiu-buangv nzengc maiv dorngx bueix ndaix. Gorngv mbuo mv mbenc nziouv aac, mbenc jorng บ้านพัก, mbenc jorng โต๊ะจีน naaiv, mienh camv-bung camv-louc daaih, mv gorngv dorn mv gorngv sieqv, ziex bung ziex louc daaih buangh doic yaauc ndaix mienh muoz. Ih ndorm gorngv deix mbuoqc naaiv ndaangc, baengh orn baengh orn mbuo mienh muoz doic yiem gormx lungh ndiev. Lungh juangv lungh gorqv maiv gaengh haih nzengc siepv mienh muoz. Lungh jorm lungh gauh njien-youh deix. Lungh juangv lungh nor mv nangc njien-youh. Namx, namx haic mienh muoz. Dinh norm deic-bung daaih gauh namx. Gorngv taux mbuo mienh yiem seix zaangc mienh muoz, ih hnoi naaiv bieqc daaih bieqc daaih, maaih ziangh hoc longx. Bieqc daaih กดไลค์ กดแชร์ ndov, ndorm nziouv ndov. O, maaih mienh mbenc hlorx zinh hlorx nyaanh nziouv, zoux liangx zoux ndeic wuov deix, o, maaic nzengc ga'maeqc aqv. Maaic ndiangx-ndoih, maaic ga'maeqc. Aengx mbenc nzuqc mbenc bouv daaih bieqc siang-hnyangx zaqv ndeic aqv. Jangx zuqc loz-hnoi zoux liangx zoux ndeic, hnyangx-ndiev naaiv daaih mingh zaqv liangx aqv, mienh muoz. Jangx zuqc zinh ndaangc yiem Tamc Ga'lorqv Baac Kom, Cu Huaav, mbuo mienh loz-laangz, ba'lanh laangz orqc. ปี 81 82, zongc se yiem naaic loz-deic-bung. Jangx zuqc lungh ndorm bueix jienv ndau wuov norm ziuh liuh orqc, gomv ziex normh daaih wuov, zaqv liangx wuov, mbenc daaih zaqv liangx hnyangx-ndiev wuov. Zaqv jienv mingh, zaqv jienv mingh, aav lamh taux hnyangx aqv, nzuonx mingh jiex hnyangx. Jiex baac hnyangx liuz aengx mingh zaqv tipv mv gaengh nzengc aqv. Jangx zuqc norm eix-leiz naaiv hnyouv huaang, hnyouv nzauh, mienh muoz. Mbuo yiem jiex daaih, paanc jiex daaih nyei jauv-louc naaiv oc. Mbuo nyei loz-laangz mbuo gorqv mv haih la'kuqv. Mv nziex mingh taux ziex norm guoqv-jaa, mv gorngv daaih ninh mbuo mingh Aa^me^li^gaa orqc, zongc jangx mbuo loz-deic-bung. Saeng-mingx mv baac njiec naaiv mungv zaangc daaih yiem ปี 85 orqc, 86. Taux ih zanc zongc mv la'kuqv mbuo nyei loz-laangz loz-deic-bung. Aengx caux mbuo nyei haih nziaauc doic gorqv mv haih la'kuqv. Dongh mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo nyei doic wuov, la'gaeng doic fai pong-youv doic, haih nziaauc doic wuov, gorqv mv haih la'kuqv. Aengx caux jienv mbuo nyei juangc laangz mienh gorqv mv nangc haih la'kuqv. Lungh ndorm nziouv bueix jienv ndoqc hlen fai gomv jienv ziuh liuh wuov zaqv liangx ziangh hoc wuov, lungh ndorm jiez sin mbiungc suiv nzorqc nzorqc, oix nyanc laih oix nyanc miev daaih mingh gaeqv m'zih dorngc daaih fietv fietv daaih opv nyanc gorqv haiz kuv nyei, mienh muoz. ที่ผ่าน daaih yiem jiex daaih, gorngv haaix norm dorngx maaih norqc maaih mbopv camv, lungh ndorm jiez sin mingh zuov mbopv, zuov m'ziuh dorngc orqc. Lungh yietv njang buatc mbopv nzin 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 nyei, bih bungx ba'longx njiec sorqv m'ziuh dorngc, sorqv ndiangx-njimv biangh norm nyaam aac, zaqv liangx ndeic, hnyangx-ndiev ndeic. Hnyangx-ndiev naaiv mbuo mienh daaih mingh zaqv liangx aqv. Loz-hnoi mv gaengh lauh lorqc, saeng-mingx mbuo zongc se duqv zoux jiex orqc. Mbenc cong-gaepv lo haaix daaih oc, fiu fai naaiv jaaix leih mungv zaangc go. Oix longc fiu buonv norqc, oix zungh wetv mbuo mbui nqaiv daaih ganh zoux, zoux fiu-nyaah orqc. Saeng-mingx kueiv zoux jiex ndouv fiu-nyaah naaiv. Maaih die hungh mbuo mv haih zoux orqc. Aengx caux jienv ndau wuov fiu fai, fai mbuo gorqv mv haih zoux orqc. Ninh benx zienh yunh daaih. Maaih hungh, hungh naaic haih zoux nyei. Hungh mv baac, hungh naaic mv baac janx zoux daaih lorqc. Mbuo mienh zoux duqv fiu-nyaah hnangv. Oix longc daaih oc, mingh buov saaiv aqv. Mienh muoz zoux fiu-nyaah naaic, mingh wetv mbuo mbui nqaiv naaic, ninh se benx nie yiem mbaengx-ngaamh. Zorqv juih saa daaih dapv jienv, zorqv wuom doz, zorqv normh guei nzoih nzengc liuz, louc cuotv wuom daaih, zorqv saaiv biauh jienv mbuo mbui nqaiv. Mienh muoz oix hiuv gorngv loz-hnoi mbuo mienh yiem jiex daaih naaic zoux haaix nyungc ndae, yiem paanc daaih wuov, zoux daaih duqv zinx zinx daaih duqv daaih liuz zong benx fiu, mienh muoz. Lungh ndorm daaih nziouv nyei norqc sorqv biangh nyanc biouv mbiouh mbiouh, mingh saau lomc, buonv norqc buonv mbopv jiex norm mbaengx-zorng jiex norm horngz. Zueiz jienv naaiv njang-hlen jangx taux zinh ndaangc mbuo yiem jiex daaih, mienh muoz. Buatc mouc om jienv naaiv lungh ndiev oc, jangx zuqc loz-hnoi mbuo benx fu'jueiv caan, benx houh saeng wuov yiem jiex daaih, jangx norm eix-leiz, jangx zuqc hnyouv nzauh hnyouv huaang, jangx zuqc mbuo juangc laangz mienh, juangc norm deic-bung, juangc diuh ndoqv hopv wuom hlo daaih, yietc dauh yietc norm laangz, yietc dauh yietc norm deic-bung biaux mingh orqc. Maaih deix biaux mingh yiem Mborqv Gauv yaac maaih, biaux cuotv Nyic Guoqv yaac maaih, biaux njiec Viangv Janx, ga'sic haaix ndau mbuo nyei doic maaih nzengc. Juonh taux norm hnoi maaih deix 18, 20, 30 hnyangx mv buatc doic buatc, o, zungv gox nzengc aqv. M'nzoih benx ong benx gux nzengc aqv. Zinh ndaangc juangc laangz mienh buatc sieqv-dorn yaang, ndau laangh dauh laangh dueiv fih fungx fatv, taux hnyangx zorng jienv siqv nzengc cong-cong. Biaux jangc norm eix leiz daaih taux ih zanc zongc jangx orqc, aengx buatc dongh guanh sieqv naaic hlo juonh waac. Ih zanc mbuo aengx buatc doic daaih gox nzengc, mba'biei baeqc yaac maaih. Nzauh mienh muoz, ziangh hoc paanx jienv mingh, mv haih daaux nqaang orqc, hnangv wuom nor, liouc jienv mingh wuov ndaangc hnangv, mv haih daaux nqaang aqv. Weic hnangv naaic mbuo yiem haaix norm deic-bung jangx doic hnamv doic ndouv mienh muoz. Mv gorngv mbuo yiem Meiv Guoqv, Baac Guoqv, Taiv Guoqv, Liaauh Ging, Wietc Naam, Zong Guoqv, mbuo Iu-Mienh, aav lamh taux hnyangx aqv mienh muoz. Bieqc siang, aav lamh bieqc siang-hnyangx aqv. Hakv paeng doic ndouv, lomh nzoih baengh orn ndouv. Ih hnoi saeng-mingx cuotv norm รายการ gorngv taux bun mienh muoz doic muangx, dongh mbuo yiem jiex daaih zinh ndaangc faix nyei ziangh hoc fai benx da'houh saeng fai caux jienv sieqv mingh buic gong zaqv liangx, hnyapv mbiauh miev, wetv ndau paaix in oc. Jangx taux deix eix leiz ga'sie zueiz jienv ndau hnyouv huaang hnyouv nzauh. Cingx gorngv benx waac cuotv naaiv deic-bung lungh ndiev ziouh dingh bun gorx-youz muoz-doic cien-ceqv, zaangc gorx haac youh, zaangc cien haac zaaic, duqv haiz gorngv mbuo yiem jiex daaih nyei eix leiz. Saeng-mingx paanc jiex daaih oc, zueiz jienv naaiv njang hlen jangx zuqc norm eix leiz, buatc mouc sien-sien nyei taux hitv gaengh cuotv mba'hnoi. Jangx taux mbuo mingh zaqv liangx yiem ndoqv hlen bueix jienv lungh ndorm mbiungc-suiv nzorqc nzorqc, caux jienv mienh muoz doic gomv jienv liuh daaih ndaauv nyei, yietc baaih nyei, bueix jienv lungh ndorm, buatc sieqv loz haaix jiez sin daaih zouv laih zouv hnaangx nziouv ndongc haaix orqc. Lungh muonz mingh zaqv baac liangx gaeqv zaangh nyiex jienv nzuonx. Buatc haaix dauh sieqv jienh naaic, o, benx houh saeng naaic gengh oix haic mienh muoz. Sieqv mv baac buatc haaix dauh houh saeng jienh, lorz nyanc lorz hopv, buonv norqc buonv mbopv. Haaix dauh mingh haaix ndau duqv norqc duqv mbopv gauh camv gauh maan, nuonx dauh oix sun aqv. Lungh ndorm jiez sin nziouv namx ndongc haaix daaih mingh lorz nyanc lorz hopv, zoux liangx zoux ndeic zaqv liangx, buic gong. Jangx zuqc norm eix leiz, zueiz jienv ndau mv baac ga'sie haiz hnyouv liouh liouh nyei mienh muoz. Mv nziex paanc mingh nyic faah feix ziepc hnyangx lungh ndiev zongc jangx taux norm eix leiz. Jangx jiex doic naaic caux jienv sieqv mingh buic gong waeng mienh muoz. Zaqv liangx fai hnyapv mbiauh miev fai nzopc mbiauh fai, jangx zuqc zinh ndaangc saeng-mingx nzopc mbiauh naaiv, o, nyaiv sutv. Buic gong sieqv daaih hietv cuqv daaih, biaux gau sieqv buoz peux nzengc. Hluotv jienv mingh gau, jomv nziangc zuqc ndiangx-gorn ziangh haaix njangx daaih zungv mv hiuv. Njangx njiec mingh daaih, ndau aengx juix orqc, nyaiv sieqv ndongc haaix mienh muoz. Jangx taux norm eix leiz, jangx taux mbuo nyei pung-youv doic, zinh ndaangc juangc laangz mienh, benx fu'jueiv doic yaac maaih, zoux ping-pangv daaih buonv ndiangx-normh haih nziaauc orqc, dorh buonv orv-laapc lo haaix mienh muoz. Zoux ping-pangv daaih buonv mauv kormx biouv wae. Buatc domh mienh jiex baac hnyangx orv-laapc liuz jienv ndau daaih mingh buonv orv-laapc mangc gaax bieqc mv bieqc orqc. O, ping-pangv mv baac buonv duqv bieqc orv-laapc nyei leiz mienh muoz. Jangx zuqc mbuo nyei pung-youv haih nziaauc doic yiem njiec haaix ndau mv baac hnyouv huaang mienh muoz. Cingx gorngv benx waac cuotv naaiv deic-bung lungh ndiev bun mbuo maanc mienh duqv haiz gorngv loz-hnoi saeng-mingx benx houh saeng liuz, fu'jueiv caan yiem jiex daaih nor orqc, zoux haaix nyungc nor, zoux liangx zoux ndeic, ziex nyungc, bieqc ziouh, jiex norm zorng jiex norm horngz gomv jienv liuh mingh, yietc hnyangx zoux liuz daaih, bungx guangc aqv, ndeic-hlungv aac, mv zoux dorh aqv. Zaqv jienv siang-ndeic mingh hnangv. Hnyangx-hnyangx oix zuqc zoux ndeic-liuh. Hnyangx-hnyangx oix zuqc zoux mbiauh hlaangx. Japv mbiauh nyei ziangh hoc caux jienv sieqv fai gengh se zoux jienh haic naaiv mienh muoz. Nyaiv sieqv daaih naaic jienh oc. Japv duqv mbiauh siouv camv sutv. Gorngv mbuo zoux donc fai lueic fai naaic gengh nyaiv sieqv mienh muoz. Weic hnangv naaic, zoux liangx zoux ndeic nyei eix leiz, aengx maaih sieqv yiem yietc norm zorng, mbuo yiem yietc norm zorng, yietv lungh aanx nor daaih baaux nzung bun doic aqv. Njiec nyanc lungh aanx aqv. Jangx zuqc norm eix leiz mienh muoz. Dongh mbuo yiem naaiv mungv zaangc hlo daaih nyei mienh mv jangx lorqc. Saeng-mingx taeqv paanc deix เหตุการณ์ deix jauv-louc jiex daaih naaic gai benx yietc norm bun mbuo jangx yiem naaiv lungh ndiev yietc norm eix leiz orqc. Zoux yangh in wetv ndau caux jienv sieqv, siou in, sieqv aengx tengx mbuo siou orqc. Buic gong siou in oc, buatc sieqv siou duqv gauh camv. Siou in jiex ndeic da'baaih. Jon haih duqv nyaanh njiec naaiv mungv zaangc zoux saeng-eix naaic zoux haaix nyungc nor, jiez gorn daaih zoux liangx zoux ndeic maaic nyaanh, uix jai uix dungz, maaic duqv nyaanh orqc, zoux yangh in wetv ndau, cingx duqv deix gorn-buonv mienh muoz. Dorh daaih njiec mungv zaangc maaiz maaic jienv yiem taux ih zanc orqc. Saeng-mingx อายุ 12 hnyangx, hiuv duqv oix longc zinh oix longc nyaanh aqv. Mbuo mienh loz-hnoi gorngv zoux ndeic zoux sa'jeiv nor orqc, tengx dieh maac zoux ziangx dieh maac nyei, liuz mbuo ganh zoux mbuo nyei naaic mienh heuc zoux sa'jeiv. Zoux dieh maac nyei ziangx liuz mbuo ganh wetv deix dien mbuo nyei daaih, houh saeng fu'jueiv deix. Daauh hnyangx gorqv maaic daaih duqv buo norm manv. Da'nyeic hnyangx aengx zoux gauh jangv, duqv nyaanh daaih daaih mv maaih lui-houx zuqv lorqc. Lui-houx zuqv i yiemc yietc yie mv baac mv benx hnyouv mienh muoz. Nyiex gauh jui, nyiex gauh zaangh lui, da'daanx daaih lui wuov nyauc jienv faaux, nyuotv jienv faaux daaih jaaiv cuotv nzengc gorqv-yaa ndaix, nyaiv sieqv gorqv-binc ndaix orqc mienh muoz, zanv nyaanh ndeic. Siou duqv nyaanh daaih ih zanc cingx maaih gorn-buonv njiec naaiv mungv zaangc daaih maaiz maaic jienv yiem taux ih zanc, zoux haaix nyungc jiez gorn nor, zoux liangx zoux ndeic ndouv saeng-mingx naaic, paanc nauz paanc horn zoux hec ndaix, zoux gorngv nduov doic ndaix, mv zeiz daeng luangv bun doic muangx ndouv mienh muoz. Gorngv taux seix zaangc saeng-mingx yiem jiex daaih nyei eix leiz. Da'faam hnyangx aengx zoux gauh jangv deix duqv 10 norm manv. Duqv deix nyaanh daaih liuz aqv, nqa'haav aengx zoux tipv jienv พอดี duqv i buo diuh nyaanh lorqc. Maaic daaih norm ziangh hoc naaic duqv 70 cin mbuo nyaanh laauv, nyaanh gipv naaiv. 70 cin gipv niaa, dorh daaih zoux gorn-buonv maaiz maaic mienh muoz. O, njiec mungv zaangc naaic buatc mienh maaiz maaic mbuo daaih mv haih zoux haaix nyungc. Diex maac gorqv maaiz maaic mbuo daaih maaiz norm gapv บริบูรณ์ wuov orqc, ga'ling wuov, yietc gapv naaic daaih an jienv domh mienh nyei dieh, kov hoqc zoux saeng-eix naaic mv haih zoux lorqc. Jiez gorn hiuv duqv haih zoux saeng-eix maaih leic naaic laaix nduqc gapv บริบูรณ์ orqc, ga'ling wuov, maaih jienv mbing nqaapv jienv wuov. Maaic nzengc gapv บริบูรณ์ liuz hiuv duqv duqv leic 20 norm gipv orqc. O, jiez gorn jiex hnyouv daaih zoux saeng-eix naaic yietc norm บริบูรณ์ hnangv orqc, yietc gapv บริบูรณ์ zoux bun mbuo maaih hnyouv hnamv taux oix zoux saeng-eix naaic yiem naaic jiez gorn. Zoux jienv daaih, njiec da'laatc mingh zoux nzauv lo haaix yietc mbuoqc ziepc norm zeiv, biaa norm zeiv oc, lungh muonz zorqv dangh douz, don jienv ndau zorqv zouc paaix daaih njapv jienv ziepc mbuoqc zoux yietc mbuoqc yietc mbuoqc buov taux 12 โมง oc. Baeng nua mv baac daaih zoux yietc mbuoqc yietc mbuoqc zorqv zouc njapv jienv ziepc mbuoqc buov, nitv jienv doic zoux benx mbuoqc oc. Dorh daaih maaic lungh ndorm mingh zorqv yietc norm dieh, faix nyei lorqc, lomh ndau sipv mienv dieh, don jienv maaic. Janx gorngv, Ov, m'jangc dorn haih maaic ga'naaiv yiem da'laatc sauv oc, maaic lai maaic miev nyei dorngx. Ninh mbuo Janx naaic fu'jueiv lomh naaic mv haih zoux haaix nyungc, zuov dieh maac uix hnangv. Nyaiv mingh maaic ga'naaiv hnangv naaic, mbuo daaih faix nyei hoqc zoux saeng-eix aqv. Maaic jienv mingh, maaic jienv mingh, hlo jienv mingh, zoux gau liuz maaic taux lui-houx. Aengx jiex mingh liuz aengx maaic taux CD, ga'saekv oc. Maaic taux ga'saekv, maaic taux tepv, maaic taux mong, พรศักดิ์ mbuo horngh เพลงกำลังดัง wuov. M'buoqv เพลง naaic saeng-mingx duqv maaic jiex daaih ndaix. พรศักดิ์ ดัง oc, เฉลิมพล ดัง, ดาวบ้านดอน buoqv, ov, ba'miuh oix daic. Ba'miuh haaix dauh maaih tepv naaic daaih ginx buonc maaih nzengc. ดาวบ้านดอน nyei ga'saekv, horngh เพลง ku ndeic. John maaiz maaic zoux jienv mingh, maaic lui, maaic heh, maaic houx, maaic CD. John waac maaic jienv daaih bieqc taux norm hnoi, ปี 87 maaiz maaic john taux ih zanc 2026 ครบฮอบ daaih, ครบฮอบ 2026 saeng-mingx zongc maaiz maaic taux ih zanc. Gorngv taux maaiz maaic nyei jauv nor, ov, maiv nyungc bingx duqv mbuox saeng-mingx lorqc. Zimh hlorx nyaanh nyei jauv naaiv loz-hnoi faix nyei zimh taux ih zanc. Zoux nyungc horngh nyei naaiv lungh ndiev daaih gau mv douc naaiv, gorngv gouv bun doic muangx, gorngv seix zaangc bun doic muangx, gorngv ประสบการณ์ bun doic muangx. Mbuo mienh oix maaih zinh oix maaih nyaanh, jiez gorn oix zuqc haaix nor zoux, zoux jienh zanv zinh zanv nyaanh, oix zuqc maaih za'eix. Mbuo mienh aah, mv maaih za'eix nor gorqv mv haih maaih nyaanh. Mv haih zanv nyaanh gorqv mv haih maaih nyaanh. Haih zornc nyaanh, haih zanv nyaanh, haih hlorx nyaanh. M'dauh mienh aah, mv maaih gorqv duqv daaih nyanc orqc, mienh muoz gorngv. Tov gorngv bun mienh muoz doic muangx. Mv maaih gorqv duqv daaih nyanc. Gorngv maengc maaih maengc longx naaic butv zoih orqc, mienh muoz. Gorngv taux bun ninh mbuo lunx baan muangx, mbuo haiz yiemc mienh muangx duqv nzengc lorqc. Muangx benx yietc diuh luangv orqc, benx yietc diuh gouv, benx yietc diuh jauv-louc bun doic muangx gorngv saeng-mingx yiem paanc jiex daaih naaic, ninh ใช้ชีวิต jiex daaih wuov, lorz nyanc lorz hopv yiem jiex daaih wuov hnangv haaix nor naaic maiv mienh hiuv orqc. Saeng-mingx gorngv cuotv mbuo cingx hiuv hnangv. Ninh yiem ประเทศลาว ndeic, mbuo yiem Aa^me^li^gaa, yiem Taiv Guoqv orqc, mv juangc laangz ndeic maiv daaih hiuv lorqc. Gorngv saeng-mingx yiem lungh ndiev hnangv haaix nor. Ih hnoi nor gorngv taux seix zaangc tiqv yiem jiex daaih wuov bun doic muangx. Maaih mbuo nyei pong-youv muangx jienv gu'maaih hitv naaic, ninh mbuo maaih mbuo nyei Facebook wuov deix ndeic. Baengh orn mienh muoz hnamv doic aav lamh taux hnyangx aqv. Dauh dauh oix zuqc mbenc jienv ov, jiex hnyangx mangc gaax mbuo pong-youv yiem haaix, lorz daaih hopv diuv. Yietc hnoi hopv diuv cangx heix yaauc gau ndongc wuov ndeic mienh muoz. Jangx zuqc zinh ndaangc taux hnyangx, buatc sieqv ga'sie se nyomc jauv-siqv daaih, siqv nzengc. Haaix dauh maaih gorngv-waac mienh maaih แฟน wuov, yiem laangz zong wuov, maaih sieqv hnamv wuov, mv dauh bun norm, wuov dauh bun norm jauv-siqv mbuo daaih maiv zuqc nyomc aqv. Liuz gau buangv jaang nzengc. A'hneiv sutv mienh muoz, mv zuqc gorngv duqv haaix nyungc loz taux hnyangx duqv sieqv bun jauv-siqv naaic ga'sie zuqc เลข 5 ตัว naaic mbuo mv zuqc jiex lorqc. aengx gauh longx hnyouv jiex zuqc lekv fai? Zuqc lekv naaic mbuo mv zuqc jiex lorqc. Sieqv bun jauv-siqv taaih mbuo duqv jiex yu. Yiem gemh hlang naaic haaix dauh houh saeng zoux jienh orqc, gorngv waac yaauc, mv gorngv mun sieqv, zoux jienh tengx sieqv gaeqv zaangh fai nor, taux hnyangx sieqv nyomc jauv-siqv bun ndongc haaix a'hneiv mienh muoz. Zeiz haic ndaix. Saeng-mingh zongc mv la'kuqv gorx, loz-hnoi sieqv nyomc jauv-siqv ndiux jienv jaang siqv nzengc ga'sie a'hneiv ndongc haaix. Weic hnangv naaic a'hneiv ndongc haaix liuz mv haih la'kuqv deix eix leiz. Ih hnoi aengx dorh cuotv รายการ bun mienh muoz-doic muangx. Dongh haaix dauh keiv maaih อดีต, keiv maaih yiem jiex daaih wuov, muangx liuz saeng-mingh nyei deix waac corc jangx taux loz-hnoi benx fu'jueiv nyei ziangh hoc oc. Mv gorngv mbuo yiem mungv zaangc, yiem mbong zaangc, dongh mbuo keiv maaih gorngv-waac mienh hnamv mbuo fai, keiv maaih sieqv-dorn hnamv mbuo fai, keiv maaih houh saeng hnamv mbuo fai nor wuov m'sieqv m'jangc oc, corc jangx taux norm eix leiz oc. Aav lamh taux hnyangx aqv deh, jangx zuqc sieqv nyomc jauv-siqv bun mbuo wuov. Ih hnoi saeng-mingh dorh cuotv รายการ gorngv bun doic muangx oc. Se yietc zungv njiec nzengc mbuo naaiv gorngv taux dongh mbuo yiem jiex daaih nyei jauv-louc bun lungh ndiev maanc mienh muangx gorngv, yietc dauh mienh yiem lungh ndiev naaiv paanx nauz paanx hornv camv nyungc. Juonh waac yiem daaih พบความสำเร็จ naaic mv hungh haic oc. Ceix jaa-dingh jaa-ndiev juonh wuov สมบูรณ์ naaic mv hungh haic. Juonh haih yungz duqv dorn yungz duqv sieqv, maaih biauv yiem, maaih dorngx yiem naaic mv hungh haic. Mbenc duqv caeng, mbenc duqv yienv nzoih aqv, gox aqv mienh muoz. Mbenc duqv caeng, mbenc duqv yienv nzoih aqv, nyungc-nyungc maaiz duqv nzoih aqv, gox aqv. Ziangh hoc paanc jienv mingh. Lunx nyei ziangh hoc yie oix maaih cie, oix maaih biauv, oix maaih caeng nzueic nyei zouv hnaangx. Benx houh saeng nyei ziangh hoc, oix duqv daaih auv daaih hnyouv longx nyei nzueic nyei caux mbuo dorng jaa nor. สุดท้าย daaih maaih deix gorqv duqv doix hnyouv orqc, mbuo mienh aac, maaih deix gorqv mv duqv doix hnyouv gorqv maaih. Mbuo nyei mbeix mbeix nyei jauv ความฝัน duqv maaih zien gorqv maaih orqc. Mv zien gorqv maaih, mingh gau mv duqv wuov gorqv weic mv zien orqc. Ih hnoi saeng-mingh se cuotv deix รายการ ndaauv ndaauv naaiv nangv nyei bun doic muangx gorngv taux seix zaangc nyei jauv saeng-mingh yiem jiex daaih wuov. Baengh orn oc. Ih ndorm naaiv gorngv njiec nzengc mbuo naaiv. กดไลค์ กดแชร์ bun deix ndouv haaix dauh oix muangx wuov deix aac, bun กำลังใจ deix, mv oix muangx gorqv mv benx hnyungv saeng-mingh gorngv seix zaangc bun muangx hnangv. Liuz ih ndorm naaiv ziux deix naaiv bun mbuo mangc. Baengh orn, baengh orn njien-youh, lomh nzoih mangc liuz duqv fingx duqv sokv ndouv. Mangc liuz bieqc siang-hnyangx bun ninh zornc jiem duqv zornc nyaanh ziouc saeng-eix haengh wangc dauh dauh. Yiem gormx naaiv lungh ndiev mienh muoz-doic baengh orn nzengc ndouv. Mouc se mv gaengh siou mienh muoz. Zueiz jienv naaiv njang hlen naaiv, 8, 9 โมง aqv, mouc zungv se sien-sien nyei. Ih ndorm naaiv, jangx zuqc norm eix leiz naaiv jangx zuqc mbuo yiem gemh hlang wuov. Ih zanc naaiv jangx taux liuz อารมณ์ดี gorngv daaih bun mienh muoz-doic muangx yiem naaiv lungh ndiev. Yietc zungv njiec nzengc mbuo naaiv mienh muoz.